qui dono lepidum novum libellum, aridamo dopum hic expolitum? Corneli, tibi, namque tu solebas meas esali quid putara nugas. Iam tum, quausus es unus Italorum, omnaeum tribus explicare cartis, doctis Jupiter et laboriosis. Quar habet tibi quid hoc libelli, quale cumque, quod, o patrona Virgo, plus uno maneat perenne saeclo,